Оттон Амма улууһугар кэтэх хаһаайыстыба тэриниэн баҕалаах эдэр фермердэр ахсааннара кэнники сылларга биллэ элбээтэ. Сатаҕай нэһилиэгин ыччата Айтал Неустроев 2018 сыллаахтан хонуу курупааскытын иитэр. Күн бүгүн кини ферматыгар аҕыс сүүсчэкэ көтөр турар. Күҥҥэ быһа холоон 200 сымыыты ылар. Элбэх бородууксуйаны ылыаҕын бурдук хаачыстыбата атахтыыр. Хонуу курупааскытын сымыытын Дьокуускай куорат маҕаһыыннара эрдэттэн үлэһэн атылаһаллар. Онтон Амма улууһун олохтоохторо перепелка сымыыта битимииннээҕин истэн, аска да туһаналлар, эмтэнэллэр даҕаны. Сымыыт элбэтээри гынабын аны тугум наада. Үчүгэй бурдук наада. Чаана сымыытын элбэтэ. Ортотунан 200 ылабыт. Күн аайы 200 сымыыт. Онтон үчүгэй бурдук эрдэҕинэ? Үчүгэй бурдук эрдэ 300 кетиэллэр. Ото ити 800 бар дииллэр. Отут. Онтон бу аҥаар бу алта уонча бу атыы турар барда. Экке барар. Оннуттан инкубатордыгар эмиэ атыыр уган биэрэҕин. Оччо эрэ һымытын тахха. Наар тыһыыла буолаана һымыта таххабат.